Ah, sayang. Uy, sayang. Good daw, good. Nice, Ellie. Nice one. Bang. Uy, sayang. Tumagos. Okay, veterans. Ay, sayang. Tira. Ay, Ellie. Ginawa mo. Huli. Good, good. Huli rin. Patay. Niwestuhan na. Ayaw pa rin. Nice one. Galing. Sayang. Ah. Piso. Wow. Okay, Bang Eli. Super layup basic. Grabe itong batan to. Sayang. Coba Eli. Coba. Okay. Uy, lakas. Press. Patay ang kailan. Ay, wala ko rin. Nice one. Golden doon ako rin. Sayang. Ang hirap ng tira nun ah. Kaya gusto patay. Nakitaan na ni Ellie. Nice one, basic. Uy, sayang yun. Basic. Bang. Ay, ginawa pa ako. Foul. Laki. Nice one. Ang ganda ng ano niya. Nice one. Nice pass. Ganda. Uy, kumahanto. Bumalik. Good. Nice one. Maganda pa rin. Nice one.
Dumaan lang. Ako, sayang. So, grabe. Basic, veterano. Diyan na Pinoy step. Iba. Nice one. Wow. Motosinol eh. Nice one. Sayang. Ayaw pa rin. Ayaw. Nice one, sipag. Bang. Veteran, gunling. At ito. Sayang, dire. Ay, wow, ibitin. Ay, malakas. Nice one. Hina. Kaliwa oh, pucha bastos kayo lahat, sayang. Sayang, uy. Nice one. Ay, hindi ko makapit. Nice one. Nice one. Huli. Ay, sayang. Laglag. Nice pass, ganda. Boss Eli. Wow, ayaw pa rin. Bawi. Ang hirap ang tira nyo. Huli. Bang. Basic. Tres din, tres. Ay, sayang. Bang. Ha? Gogi. Remo. Laki. Nice pass. Puta, ganda. Galing. Galing ng galing.
Foul, foul, foul. Ayaw pa din. Ito nga, diretso. Walang takot. Sayang. Diretso eh. Ayaw pa rin. Nice one, Iwan. Galing. Luwa. Nice one. Nice one, Lee. Ang sayang. Mainit na yung kamay eh. Nice pass. Ganda. Oh, lakas. Nice one. Nice one. Sayang. Ay, sayang. Ayaw pa rin. Ayaw ah. Uy, oh, shame god. Shame god yun ah. Tira, tira. Sakto, Lee. Ayaw talaga. Basic. Set. Nice one.